Yis-went ɣer srid akini di taddart, taddart-inu, taddart n Buzgan, taddart n Sidi Ḥend Waɛli, di Buzgan. Sidi Ḥend Waɛli, mi qqaren diɣen At Mizar. Ka tettwalim daki d tanqelt, qqaren-as Aɛenqiq. Mazal ur tqucc ara. Ruḥeɣ-d, nwiɣ ad d-afeɣ au moins yiwet n tbexsist neɣ ufiɣ-d ziɣen isawen-tt id-ttekksen. Allah ɣaleb. D acu ara nexdem? Mačči d yiwet ad tt-id-ɛasseɣ i Tizi Uzzu. Donc, aql-aɣ di Buzgan, akka tettwalim, gat Sidi Ḥend Waɛli, village At Mizar, gat Sidi Ḥend Waɛli, akka tettwalim. Imahat ad d-iwet ugeffur tameddit akini, ur neẓri ara. Ur ẓriɣ ara wihin i d-ikecmen akka d acu yebɣa akka, la demande i d-ifka. Ur ẓriɣ ara. Lmuhim, ass-akini, lketra n lehdur yettezzi ɣef ṭṭlaba tameqqrant i tesɛa terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Heddren ɣef 100 melyar, 100 milliards de centimes. 100 milliards de centimes n ṭṭlaba. Bon, ɛla kulli ḥal, zemren, ma qedcen mliḥ, zemren ad d-rren akkagi, ad équilibren les comptes, akka, ad s-nini, ɣef teɣzi n kra iseggasen. Zemren ad équilibren les comptes, d acu kan, wid yettalsen ilaq ad asen-ṣebren, ad sen-ṣebren bac ṭṭlaba-nsen ad tuɣal di lweqt. Donc, voilà le problème tura i tesɛa la JSK, d ṭṭlaba-yaki. Ṭṭlaba-yakini, amek i d-tella, amek diɣenni, donc les dettes 100 milliards, ur neẓri ara n wacu-tent diɣenni, ma yella les dettes fiscales et parafiscales, tidak-nni, amek i s-qqaren, tirebbuyaɛ merra sɛant ayenni. Voilà, sɛant les dettes fiscales et parafiscales, tous les clubs sɛan-tent. Ma d tidak-nni. Ma tella une partie deg-sent, tous les clubs sɛan-tent. Ma yella d les dettes nniḍen, tidak-nni, bien sûr, les fournisseurs akked d wayen ixesren, winna imahat ilaq ad ṣebren bac ad remboursin, ma ṣebren-asen, avec des taux, balak, donc ad d-afen une solution i leḥwayeǧ-akini. Donc la dette, la dette ansa d-tekka, ansa d-tekka, u diɣenni, d acu i tt-id-ikran, la dette-akini, n wacu-tt la dette-akini? Est-ce que d leḥwayeǧ i d-uɣen, est-ce que d les déplacements, est-ce que ur neẓri ara d acu, ur d-nnan ara le détail. Neẓra kan Yarican iḍelli, yenna-d ad nehder fell-as imi ara faken les experts ara yanalizin la situation financière n le club. U yenna-d yeɛni la passation de consigne ur tɛedda ara, donc, ayama ḍrant des passations de consigne, anda kul yiwen ad d-yefk le bilan-ines, ad d-fken tanemhalt iɛeddan, ad d-tefk le bilan n wayen teqdec, surtout aseggas-agi iɛeddan, bac anda ad d-tbin d acu-tt la dette-akini. Est-ce que la dette d taqdimt, est-ce que d tajdiṭ? Umbeɛd dinna, kul yiwen la responsabilité-ines ad tt-iqabel. Donc, voilà d acu i fi nezmer bɣiɣ ad t-id-iniɣ akka. Ass-akini ffɣeɣ, donc j'ai pas eu le temps bac ad nehder, ad nawi la revue de presse, donc ffɣeɣ-d ar dakini, ɣer taddart, sɛiɣ yiwen ccɣel. En même temps, d acu, ur ẓriɣ ara ma wwiɣ-d, ur d-wwiɣ ara, malheureusement, ur d-wwiɣ ara aɣmis Compétition, normalement, yewwi-d ass-akini ɣef kra les sujets icudden ar terbaɛt n la JSK, mais apparemment ur t-id-wwiɣ ara yid-i. Donc, ur zmireɣ ara ad awen-id-iniɣ kter n waya. Donc, tameddit-akini, ma ad nexdem en direct, anda tzemrem ad d-thedrem, ad d-tinim d acu i tettwalim, est-ce que diɣenni tzemrem ad tɛiwnem tarbaɛt-akini i d-yennulfan nniḍen, amek ara d-tili lemɛawna diɣenni n la JSK bac ur tetteflas ara, axaṭer ma tefles, diɣenni, il y a des conséquences ɣef wayakini. Donc, voilà. L'inquiétude, ass-akini, di les réseaux sociaux, l'inquiétude, d ayen yeɛnan, akka wen-id-nniɣ, d ayen yeɛnan la dette. La dette, ma yella tewweḍ 100 milliards. Tura ma yella une partie de les dettes fiscales et parafiscales, tidak-nni d ddewla i ma ad tent-tsemmeḥ akk i trebbuyaɛ. Ma d les dettes nniḍen d wiyaḍ yettalsen, d acu i yettalsen, ilaq yeɛni ad sebten d acu yettalsen i la JSK. Anda, bien sûr, u diɣenni, la JSK tessekcem-d idrimen normalement, wa tessekcem, anda qqlen yidrimen-nni, mebla ccek, tarbaɛt tajdiṭ akk tarbaɛt taqdimt neɣ tanemhalt tajdiṭ akk tanemhalt iɛeddan n Crif Mellal, ad mḥasaben ɣef temsalt-akini. Bien sûr, d tamsalt ikunṭabyiyen, les commissaires aux comptes, les comptables, neɣ ma yella yiwen le comptable n la JSK, netta ara d-ifken leḥsabat, avec l'expert comptable. L'expert comptable, netta yettvérifier la validité des dépenses, u diɣenni ma iwala akka شي حاجة yeffeɣ berra n lqanun, ad t-id-yessinyali bac ur d-yettili ara ɣer zdat. Akka i xeddmen les experts comptables neɣ les comptables agréés pour les associations. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini, aɣbel ass-akini di la JSK, d waki. Ayen yeɛnan, grosso modo, tura ma yeggra-d iɣeblan nniḍen n la JSK, bien sûr, d imyuraren. Imyuraren ay ileɛben la CAF, ur sɛan ara une grande expérience. Les cadres ruḥen merra. Ḥemrun, Ben Buṭ, Ayt Ɛebdeslam, Ben Cɛira, rnu Suyad, Buleḥya, waqila, d netta yerna, la liste elle est longue, ruḥen merra les cadres de l'équipe. Wid ara yuraren la CAF, c'est des jeunes, ncallah, bien sûr, ad rebḥen, ncallah, ad neǧḥen di la compétition akini. Meɛna ad d-nini kan, ur sɛan ara l'expérience, ncallah, quand même, ad d-selken iman-nsen. Ad ruḥeɣ ad ɛeddiɣ ɣer tama-yin, axaṭer ttwajiniɣ dagini. Ddut-d yid-i. Ad nɛeddi ɣer tama-yin. Kecmeɣ dans une zone ur tesɛi ara la connexion, niqal truḥ la connexion. Donc, yenna la compétition africaine, ad rzun ar Lmerruk, anda ad uraren le premier match n la Coupe de la CAF. Donc, ilaq, bien sûr, ad seknen udem lɛali, ncallah ad qualifien, xas, yeɛni, les FAR d yiwet n terbaɛt yuɛren. Donc, yezmer lḥal, la JSK, il n'aura pas beaucoup de chance aseggas-akini, axaṭer ur thegga ara iman-is mliḥ, tamezwarut. U tis snat, imyuraren, melmi i d-kecmen ar terbaɛt, u meẓẓiyit diɣenni, ur sɛan ara l'expérience, ur ilaq ara ad ten-nlum diɣenni, ma yella ur d-wwin ara un bon résultat. Donc, voilà, d acu kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka, ur ẓriɣ ma tsellem-d mliḥ, ma tsellem-d mliḥ i ṣṣut, xedmet-iyi-d un message dinna. Ddut-d yid-i ad nɛeddi ar tama-yin, d-twalim tizemrin. Nekkni neslek dakini. Voilà. Voilà, tizemrin i neẓẓa waḥed n 3 snin ayakini. Bdant ttimɣurent-d. Lḥemdullah, ur d-tewwiḍ ara tmes ar dakini. Taddart-nneɣ teslek. Ur d-yeḍra ara. Daki akka tettwalim, il y a une protection, tizemrin akini i neẓẓa deg yiger akini. Voilà, c'est des clôtures, tella une clôture naturelle, tella une clôture. Voilà, c'est Bɣiɣ kan ad wen-id-ssekneɣ tasqammact, tasqammact i wen-id-heddreɣ acḥal d abrid. Ha-tt-an tesqammact. Tasqammact d amkan-nni i d-tettwalim ar d asawen, tettbin ara seg mliḥ. Aywa. Ma d-twalam tasqammact. Ha-tt tesqammact. Ur tettbin ara seg mliḥ tesqammact. Ha-tt-an tesqammact iwsawen-inna. Twalam? Dihin ma teqqimeḍ dihin, ad d-tuqmeḍ, ad d-dominiḍ akk lǧiha-yakini, ad ṣubbeɣ dihin, ad awen-id-ṭṭfeɣ tasqammact akken iwata. Ad tt-id, voilà. D amkan-inna iwumi neqqar tasqammact. Voilà. D amkan-inna iwumi qqaren tasqammact. D acu i wen-d-qqareɣ, tasqammact. Ma d-ruḥeɣ ḥemmleɣ ad d-qqimeɣ sihina, ad ttdominiɣ-d akkit ar d akessar-akini. Voilà. Donc, voilà. هذه هي. Voilà. Icebba-d Rebbi, la connexion cwiya tdiri sakini. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ tedwilin nniḍen, les directs nniḍen, ad d-xedmeɣ, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat. Voilà.